Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Uottú nuwás foródde de hoóddiya, yían de asé Kenadar maze ekkán mosítor maze fózoror nuwás foródde eçé bóle Kenediyan uggúa nojuwan, 24 bosóijja uggúa nojuwan Kenediyan. Íte góli, e de hoóddiya spray íba maredde. Mane cót íba maredde, íba mane morede, e dabai íba. Buijjó né? Nuwás foródde eçé maredde, íte fisót dekíba, video clip guli dekíba eçé. Íte nuwás foródde musolli ókkolore maredde íba. Íte óilde Kenediyan, ítar boyos óilde 24 bosór bóli, uggúa nojuwan, buijjó né? Toi zettót íba marer, musolli ókkole de asé, ítare uáin gorí dóriyóre, fulicore gozai diyé bóli. Fulicore gozai diyé. Toi aró nicót leikké de, Kenadar diba de asé, Prime Minister asé, Jacques Trudeau, íba yó de asé, endilla zat forot, dórmo forot goré de, ínore hosúri de, ín de, ínore hosúri de, en hoódde. Te ítare fulicor háwala gorí diyé, eçé ar Kenadar kanun mozin zeéndilla gorá, héndilla goríbo diriya. Te yíanor mutalek ekkán hotá hoitám mone hoódde, fura Rohingya koumore yar age yó hoiyé de asé. Rohingya ókkol Arkanor uzu zaibolla ítara dilot no raké, acá borosa no raké. Nizor decót zaiyére aiyédde Rohingyar nosol nosol azadi zindigi goríbolla ítara kiyal no goré. Rohingya ókkolor kiyal ki? E refugee camp ottu, Malaysiattu, hé, Europot, Amerikat, Australiat, Canadat, oçé oçé zaiyére settle on. Tará hotá no zane, héçe zaiyére muúmikká aibó de nosol nosol Rohingyar, hé, ítarar ki hálot óibo de? Iín ítarar demagot nái. Hé, buijjó né? Ítarattú zendán gorá foittó, Rohingyar motherland, Rohingyar de asé zomin Arkan, ziyánottú dhahañt ókkole hári loiyóre, genocide goríyore Rohingyare aijja thambur tole gorí diyé de, aijja 10 bosór hañsar gái. Buijjó né? Thambur tole táki, yían ekkán thambu óile thambu, yían de asé Allar niyamot buli buzí, yían maze duniyai háiddo der, insanottú zedún de asé, bosobas goríbolla buli zinis ókkol lage, hín duniyai háiddo der. Ín bekkúnore Allar niyamot buli buzí, ítarattú gorá foittó ki, Arkanor aidde nosol nosol Rohingyar hín de asé, ínor azadilla kiyal gorá foittó de. Yían kiyal no goré. Dekídde yían honíkkattú kiyal nái. Híkka Arkanot zaibolla, enke fisá firi zaibolla, taráttu dil nái. Refugee camp ottu Malaysia zai, Malaysiattu Europot, Amerikat, oçé Australia, Canada, eçé zaibolla kiyal. Aijja foijjonto buijjó né? Yar age ziín giyé, ítarar hálot sóiya. Ó Rohingya ókkol, zará Europot, Amerikat, Canada, Australia, oçé settle óibolla kiyal gorór, ítarar hálot sóiya. Tuñí héçe zaiyóre settle óiyore tuáñr zindigir asé cúk cánti tuáibolla niyot zor di. Din Islam basaibólla no. Din Islam basaibólla no. Tuáñr din Islamor uore hondilla hámla gorór sóiya. Yían hoibólla saidde bazi ókkol buijjó né, ó Rohingya ókkol. Rohingya ókkol musolman, alhamdulillah. Rohingya ókkol musolman. Allar nobiye din Islamore félaibolla buli nize bazi moidanot lamiyóre juddo jihad goijjé de tuáñra tarik no só. Ínore lila no goró. Kuran hádisore study no goró. Ó Rohingya ókkol, bana sirin namor musolman ni? Nizor motherland, nizor zomin Arkanore aiyédde nosol nosol Rohingya ókkol azadir kiyal goró na. Rohingyar de asé aiyédde nosol azadi zindigi goríbolla nizor Rohingyar nizor dec yíanore azad goríbolla kiyal goró na. Azadir uzu kiyal goró na bazi ókkol. Tuáñra baár decor maze, Yuhudi Nosarar decor maze zaiyóre de asé, héçe zaiyóre settle óibar niyote, tuáñr din Islam hoçé zaiboi, tuáñr fuain sain hondilla ki ói zaiboi, ín tuáñr demagot udda nái. Toi ín de asé, ibrit hásil goríbolla buli, añí onoráre aní di bazi ókkol. Bout bar hoi de asé. Buijjó né? Ó Rohingya koum, nizor Arkanor zominor azadilla kiyal goró. Rohingya koumor aiyédde nosol nosol ítarar azadilla kiyal goró bazi ókkol. Tuñí ezzon Europe, America zaiyóre settle óibolla no saiyó. Tuáñr din Islamor uore hondilla hámla gorór sóiya. Ín aijjó nomuna. Koum zettót maze bari zaiboi no ni héçe yó. Hé, koum zettót maze bari zaiboi no ni. Ei yáttun aró beci hámla goríbo. Kiyólla hoibó na? Sobob ekkán. Rohingya koum musolman. Musolmane sairgúa sairgúa biya gorí fare, hotá eçe bútore. Musolmane sairgúa sairgúa biya gorí fare. Oinno koum zedún asé, ítara uggúa biya gorí fare de, duwá biya gorí no fare. Zedún koum asé oinno, Buddhist óile, Yuhudi Nasara óile, ítara uggúattu duwá biya gorí no fare. Ítarattú bosóre fua biya uggúa, beci óile uggúa de. Ende de, fura zindigir maze duwá tinnúa fuattú no biya ítara. Buijjó né? Lekin Rohingya, musolman hísabe Rohingya sairgúa biya goré hísabe, bosóror maze hoó óibo? Sair bouttú sairgúa óibo. Endilla 10 bosór óile hoó baijje? Endilla zodi nosol nosol baredde óile Europe Americar maze Yuhudi Nasara ókkolor nozor foribó. Zendilla Arkanor zominor maze Mog Bormar Buddhist ókkolor bot nozor. Foriyóre, iíne hoó de Arkan, yani fura Bormare kobza gorí félaibo Musolman. Sairgua sairgua biya gore, tor ókkole hoó de no fúno. Sairgua sairgua biya gore, bosór maze sairgua sairgua fua. Tuáñrattú añárattú uggúa de. Tóile ítara age zaiyóre añárar Bormar dec iánore Musolmanor dec banai félaibo. Lofzó híba loiyóre Rohingya koumore genocide goijjé de. Kiyal nai? Forai félaibo niki? Bazi ókkol. Tuáñra de Yahudi Nasara decor maze zaiyóre settle óibolla só de. Tuáñrar aidde nosol nosolor uore, tuáñr din Islamor uore hás gorí, tuáñr din Islamor uore hondilla bura hálot, iín tuñí iín saiyóre ibrit hásil gorí no faror, iín bekkún zani, fúni, dekíyóre koumore mana gorí de. Bazi ókkol, Allaye hefazot gorouk. Allaye din Islamor hefazot goríbolla Allaye de asé kobul gorouk bekkúnore. Rohingya koum Musolman hísabe bazi ókkol. Tuáñra to Amerika giyó goi, zai baade gatá háiyóre no hoó de tui. Amerika zaibar age no hoilam de. Zara Yurop, Amerika, Ostréliya, óre óre zor. Ó Rohingya ókkol, tuáñra Musolman hísabe, tuáñra maa baf duizon bana sirif din Islam tuáñra foijjonto táibo de. Tuáñrattú fuain óibo de, iín honó guarantee nai. Ítara din Islamor uore tái faribó de, yían honó guarantee nai. Zara nizar, ítarar niyot híba gorí loi zadde. Tuáñre, tuáñrar maa baforé loi zadde, tuáñrattú fuain óibo de no, tuáñrar maa bafor honó hók nai ere. Iín añára iín beci age hoilam de no re. Hotá iín no mani no, tuáñra Amerika zaiyóre yá zettó mane gatá háiyo, yá zettó mane gatá háiyo, to yá motto tuáñra ere bácon dile óibo né? Tuáñrare yar bout age no hoi, Amerika no zaiyó, Ostréliya no zaiyó, Yurop no zaiyó, fuain sain Nasara, Yahudi Nasara boni zaibói. Tuáñra kontrol gorí no faribá. Ere beçir uore uddá beçai hók, sale maze deci. Hé, beçi beçalla fulic ani beçare ziyól mari fare. Ar beçi aindore hálla hái no fare. Fuain uggúa 18 bosór furaile ítar uore honó hókum salai no fare ere. Zeré uggúa mone hoile. Zeré uggúa fulic anibo, ba añár bafe añáre hókum gorer. Añáre giya gorer. Añár mone zendilla, endilla solto no der. Dari dóri no bafor uddá. Hotá iín age hoi de no beçai. Tura hotá no mani no ere giyós de, aijja motte, Amerika zaiyóre, amar tui ki hoó de. Hotá iín age hoi no fare, zaibar age to báfa no óito. Zodde yá, ekkán faram maze sain loiye tuáñrattú. Hé? Sain loiye yían tuáñra, tura no hoibi kella hoibar ne? Hoile tuáñra nize hosur no óibi. Zedún Yurop Amerika tole niye, ere ekkán faram maze sain diya fore ítarattú. Yían ki hoibar ne? Dec yíanor maze tore aiyódde, ere tor honó hókum ere no solibo. Añárar decor maze kanun zendilla endilla sola foribo. Buzó né? Tor fuain 12 bosór no, gura fuain 6-7 bosór óite ítara iskulot nibói. Buzó né? Tui ine mana gorí no faribi, bein nibo, házir nibo, barai dibo, mone hoile dibo, mone hoile no dibo. Buzó né? Iín Kristanor fúañti, Kristanor dórmo cíkaibo de. Buzó né? Iín kagos sain goijjé de, yían maze bekkún leká asé. Buzó né? Tuáñra sain gorí dec iín maze gidda faijjó de. Sain sára iín honókkiya no hel no honóiza. Te aijja tuáñra ere zaiba de, iín ere maincóre bácon dile óibo niki? Gañta háiba de. Hé? Yá tuáñrare ki fúinle? Maincé ki hoibo fare no, uçá fua. Ítara giyóre hoó de añára zaiyum buli, ítara añárare mana gorédde, hoibo maincé, hotá buijjó né? Kintu tuáñra ki, giya, maincé ar biccác no zaibo. Tuáñra zaiyóre, tuáñra gañta háiyo, yá koumore tuáñra mana goródde. Maincé yían tuáñra ultha buzibo. Ítara zaibar zere añára no zaibolla hoódde, hoibo. Buijjó? Gura fuain beçain tuáñrare bout age hoilam. Beci age hoilam hotá iín. Aijja kella fún fure. Buijjó né? Din Islam tuáñrar fuain sain honódin raái no faribi. Kintu dec iín endilla de, Yahudi Nasara dec bekkún endilla. Bangladecot maze aiccó de iman basaibolla, dórmo basaibolla, jan basaibolla. Tuáñra yá Amerikat, Yurop, tuáñra zaiyóre tuáñr iman óite, tuáñr zat óite, tuáñr dórmo óite bekkún misi félaiye de, sai siti. Thailandot, Thailandot, Thailandot óilde. Malaysiar no, añí Malaysiar hoi félai duwa. Kela iín derir mamela to kiyal nai. Lekin hotá kiyal asé, Muhyiddin sábe ekzonor zoriya ARSA re terrorist hoiyóre mohór mari no fare de. Ere buçó gildi bekkún Rohingyar organization party ókkol. Óde óde Fortify Rights ore muúntu diyóre ham goittó lagi. Buijjó né? Aijjó foijjonto Fortify Rights loi ítara ham gorédde ba. Añárar DG sáb, Mastor Rizauddin sáb, zene kiyó ói no fúno né? Yar agor Bangladec hókumot guzori giyé de hinde furan ham ehón noiya gorí gorá fore, noiya hókumot loi. E ham goré deri. Foila goijjíl de hinde kamiyab ói no fare. Yar noiya hókumot loi re, tara statement enan tulle, Fortify Rights ore muúntu diyóre, ham gorí bolla saá duwa. Ni kamiyab no óibo honódin. Hín héçe accept goráite, hítarar endilla organization or hotá héçe no loibo. Endilla zodi faitto buliyóre, Mog bagire, hé, direct Hé, Mog bagire direct mujrim dóraiyóre ICC, ICJ court ot tuli faittó. Hotá buzón né? Ítara statement híinor zoriya. Ín honodin no fare endilla. Ín ere bout ham asé. Ín thiañ yó lage, foicá yó lage, wokil yó lage, ín bout dilla ham asé. Ín 40 right ham, ham no. Ín ekkán domki, domki koumore endilla mikká óiye de. Ín hono kamiyab óibo de no. Ere din Islam cíkite honókkan muckil nái. Bangladecór maze edún mosjid madrasa táki baade yó, macállah, bana sirif Bangladeci manúic no, Rohingya hodin refugee de ítara uddúa ekkán kemfor maze ebbe no táile yó 10 20 gán mosjid táki fare, aró beci táki fare. Edún mosjid madrasa táki baade yó din Islamore pakka gorí cíki no fare de niyam óiye. Afsus lage wallahi. Karon Islami dol ói, musolmanor hókumot ói, musolmanor dec ói. Engori ki hoitam, inde beci afsus lage de hotá ya. Din Islam, nizor dórmo Islamore ekkán pakka gorí cíki no fare de niya. Zibáye hoór, íbaye de adá English no hoór de dekír. Adá Ingrazi, zibáye buzáibolla sar nizor koumore, íbaye de adá Ingrazi hoór de dehá zar. Tar mani, ítara mani dórmor, Islamor, Arobi, Kuranor ar de hádisore dam no de. Ítara Ingrazire, Banglare dam de. Añí dekí de, auzubillahi minash shaitan. Dam diya boitte de Arobire, Kuranore, hádisore. Ín cíkballa kucíc no goré. Dekí de ítara Bangla de English. Tarár koumi fonná Bangla, ar de asé Ingrazi fonná de asé international elóm hísabe íba cíkiballa kucíc goré de, beci bák. Ín zana zani goríbolla ín kucíc goré de. Nizor dórmo Islam ki ziníc, dórmo Islame ki hoór, dórmo Islamor ahkam hókum ki, ínore pakka gorí cíkiballa no za de tolla, í dórmo Islam de asé namor musolman deri, hamor de kessú no dekí de. Ór bari guso di feçaibálla kurban gorá foré hoór. Auzubillahi minash shaitan. Allah, Allah, yede goró. Ei, cúkran, assalamu alaikum.